Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Eka Latifah dengan NIM 221FK01019. Di sini saya akan menjelaskan tentang etika batuk. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh, pernapasan, dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Tujuan dari etika batuk yaitu untuk mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplets dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Droplets tersebut dapat mengandung kuman infeksi yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya melalui udara pernapasan. Penularan penyakit melalui media udara pernapasan disebut juga airborne diseases. Apa sih yang dapat menyebabkan batuk? Batuk terjadi karena infeksi. Infeksi yaitu produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernapasan. Misalnya flu, bronkitis, penyakit yang cukup serius meskipun agak jarang, TBC, kanker, dan paru-paru. Lalu alergi. Yang pertama, masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernapasan. Yang kedua, mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernapasan. Yang ketiga, penyempitan pada saluran pernapasan. Kebiasaan batuk yang salah. Ada beberapa kebiasaan batuk yang salah, antara lain yang pertama, tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum. Yang kedua, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarangan tempat. Yang ketiga, membuang ludah batuk di sembarangan tempat. Dan yang keempat, tidak menggunakan masker saat flu atau batuk. Dampak dari batuk. Yang pertama, nyeri otot. Batuk yang terjadi terus-menerus bisa berujung pada nyeri otot kronis. Yang kedua, pecahnya diafragma. Kontraksi diafragma ini bisa terjadi pada fase ekspirasi. Yang ketiga, batuk darah. Istilah medis bagi batuk darah adalah hemoptysis. Yang keempat, cedera pada pembuluh darah. Batuk dengan keras bisa menyebabkan masalah juga pada pembuluh darah. Yang kelima, cedera saraf di tenggorokan. Batuk berulang secara keras bisa menyebabkan infeksi tenggorokan yang bisa berujung pada meningkatnya risiko infeksi pada bagian lain tubuh. Yang keenam, retak pada rusuk. Kondisi retak pada rusuk bisa terjadi karena batuk kronis dan biasa muncul pada wanita. Bagaimana sih cara batuk yang baik dan benar? Cara batuk yang baik dan benar yang pertama yaitu sedikit berpaling dari orang yang ada di sekitar kita dan tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu atau sapu tangan atau lengan baju Anda setiap kali Anda merasakan kedorongan untuk batuk atau bersin. Yang kedua, segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Yang ketiga, tinggalkan ruangan atau tempat Anda berada dengan sopan dan mengambil kesempatan untuk pergi cuci tangan di kamar kecil terdekat atau menggunakan gel pembersih tangan. Yang keempat, menggunakan masker. Atau secara lebih jelasnya bisa dilihat video yang ada di samping ini. Hey, kalau kamu lagi sakit batuk, alangkah baiknya tutup mulut dan hidungmu menggunakan masker, supaya tidak menularkan ke orang lain. Kalau kamu tidak punya masker, maka saat batuk atau bersin, kamu bisa menggunakan tisu atau tutup mulut menggunakan lengan bagian dalam saja. Nah, setelah itu, buang tisu atau masker bekasmu ke tempat sampah. Mudah kan? Tapi jangan lupa juga, cuci tangan menggunakan sabun di bawah air mengalir ya. Ingat,
Lakukan juga social distancing dengan menjaga jarak 1 meter dengan orang lain. Nah, itulah penjelasan mengenai etika batuk. Mohon maaf bila ada kesalahan ataupun kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.